Dhâddhi, mon sè binè' rè terro raddhinna, yang siang, pagi, daging-daging. Bisa rawon, sop iga, sop buntut, ya, cah sawi, capcay, atau lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel. Ter-ter bâdâ 40 arè, aura kecantikan Wilda semakin nampak. Senyumnya semakin manis. Kèng bâ'en, Pak, karè dhing-candhing nebbhun kopèng, Bu. Engko' bânnè ka bâ'en, Cong, ya, polè sè adâ' rèya, malè mateppa' ka sè binè'. Iyâ, mon ghun pèra' binè' lop-polop malolo. 18 taon akabin èberri' meronggi, toroy, gobis. Ghângan malolo. Iyâ odi' mon kaodi'in. Kèng coma perkembanganna sè binè' rowa, pas lempona bâk buka lembuwân. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè'. Duh, meronggina marèrè, Ka', bentore, Ka'. Enga', mon sala pakan jhâ' ros-terrossaghi. Bânnya' rèng sakè' lho, satèya. Engko' ka ma' nyaèna, Cong, saya tidak sombong, saya juga tidak kaya. Cuma apa yang dibutuhkan oleh istri, saya selalu berusaha itu ada. Alako ta' èbâghi engko' ma' nyaèna. Coba la, ngèdhing kabhâr bân ma' nyaèna panampangè bhâko, ta' pernah, jhâ'. Ta' pernah.